Nyob zoo sawv daws cov phooj ywg, pom nej muab es kuv tso rau hauv YouTube los yog hauv Facebook ntau kawg nkaus li lawm, hnub no kuv yuav tawm los teb me ntsis rau nej. Ces kuv hais qhov tseeb rau nej os, qhov wb sib nrauj no ces nws tsis yog hais tias yuav muaj teeb meem li nws hais ntawd na, tej lus li hais ntawd tsis yog nws iab liam xwb, tsis muaj tseeb na. Qhov wb sib nrauj no ces wb tsuas yog hais tias nws yeej ib txwm yuav kuv na yom, ces wb sib yuav los tau 20 lub xyoo no ces tham hluas nkauj tas zog lawm, nws tham hluas nkauj ua zoo rau hluas nkauj thiab nws yeej mus tham tham hluas nkauj ces nws yeej muab hais ncaj kiag tias nws yeej mus nrog hluas nkauj nyob nyob yeej muaj me nyuam tag los kuv hlub hlub kuv cov me nyuam ces kuv thov nws tas zaj tas zog kom nws rov qab los hlub kuv los ua zoo rau kuv, tab sis mas nws los los nws yeej tsis hlub kuv tsis ua zoo rau kuv li os. Ces kuv tsuas yog tias ua nws li ua nws nkaus xwb, ces kuv ua nws txog hnub no los nws zoo li yam tej tsis, nws yeej tsis hlub kuv li thiab. Ces nws tsuas yog muab kuv tsim ntaus kuv thiab tsim kuv ces kuv thiaj nyob tsis taus, ces hnub no kuv thiaj xav hais tias tej zaum nyob ntxiv mus los yuav tsis zoo dab tsi thiab ces cia kuv tawm hauv nws lub neej mus vim kuv nyob tsis taus li lawm thiab kuv muab kuv tsim tsim kuv nyob tsis taus ces kuv thiaj li yuav tau tawm mus. Ces kuv hais rau kuv cov neej tsa tias tej zaum kuv yuav tsis tau lawm, kuv nyob tsis tau lawm vim nws tsis hlub kuv li thiab ces seb lawv ho puas pab kuv, yog lawv pab kuv no los kuv kuj ho tawm rov qab los vim tias kuv nyob tsis tau li lawm ces hnub no kuv tseem tsim siab tawm ces seb lawv hais li cas no ces lawv kuj hais tias nyob ntawm kuv xwb, yog tias kuv hais tias yog kuv nyob tau los kom kuv nyob txuas mus ntxiv vim kuv muaj me tub me nyuam coob coob thiab no ces kuv tias kuv nyob tsis tau lawm, nws tsis hlub kuv thiab nws tsim kuv heev li ces kuv nyob tsis tau ces wb lub neej ces nws yeej tsis muaj dab tsi thiab os, tsuas yog muaj teeb meem me ntsis me ntsis no xwb, wb sib cav sib ceg wb lub neej xwb, ho tej nyiaj txiag ua vaj ua tsev ntawd ces yog wb ob leeg mus khwv na. Ob leeg mus khwv, wb mus ua dag ua zog los ces wb thiaj tau los ua lub tsev ntawd thiab thiaj li los nyob li ntawd lawm. Ho tej nyiaj nws hais tias Hmoob Mes Kas muab rau kuv li ntawd thiab Hmoob Mes Kas xa nyiaj los rau kuv thiab kuv khiav cov Hmoob Mes Kas no ces nws tsis muaj tseeb os. Nws yeej tsis muaj tseeb li tej no ces nws khib kuv ces nws tsuas iab liam kuv xwb es tsis muaj dab tsi na. Nws xav tias kuv pais pem los yog kuv mus tham Hmoob no tiam sis kuv yeej mus paj ntaub tiag tiag xwb, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li, yeej tsis muaj ib tug Hmoob Mes Kas nyob qhov twg yuav hu xov tooj rau kuv los yog hais tias yuav nyob kuv lub xov tooj li tej ntawd ces nws khib nws mus tshawb los ces nws muab coj los hais xwb ces yeej tsis muaj qhov tseeb li os. Kuv yeej tsis yog ib tug tib neeg liam liam li ntawd. Nws tsim kuv nyob tsis tau lawm ces hnub no kuv txiav txim siab tawm ces kuv thiaj tawm xwb ces wb lub neej ces los txog qhov wb sib nrauj no no ces yeej tsis yog kuv khiav lawm, yeej muaj ntaub muaj ntawv thiab yeej muaj nom muaj tswv nrog wb lais xes tib si los yeej tsis yog kuv khiav, kuv yeej tsis khiav li na ces muaj nais npab ob leeg tuaj lais xes rau wb thiab muaj kuv cov neej tsa ob leeg, muaj nws cov kwv tij yog tsib leeg na ces peb yeej tuaj ua ntaub ntawv nyob rau hauv tsev yeej lais xes tib si, yeej muaj ntaub ntawv nias kas tib si nias tes tib si ces kuv mam li nrog kuv txiv los nyob rau ntawm lub tsev ntawm no na, lub tsev no yog kuv dab laug lub, ces kuv los nrog kuv dab laug nyob rau ntawm no ces kuv tsis yog mus ua laib ua leeb yam li nws hais os. Qhov nws hais no ces nws yeej hais kiag hais tias qhov nws muab kuv tso li no ces yog nws tso kom kuv puas koob puas npe na yom, puas koob puas npe kom kuv txhob tau txiv vim nws khib kuv heev li, nws yeej tsis xav kom ib tug Hmoob hais lus los yog li cas rau kuv li ces nws khib kuv heev ces nws thiaj muab kuv tso li ntawd, muab kuv tso li ntawd ces nws tso kom txhob muaj ib tug Hmoob tham kuv li no nws hais na, nws hais rau kuv, nws hu tuaj hais ntawd rau kuv yom, ces kuv kuj xav lawm tias nej muab kuv tso ntau rau hauv YouTube los yog hauv Facebook ces kuv kuj xav tias yog kuv tsis tawm los hais tej zaum nej yuav piav zoo rau kuv tias yog kuv mus ua liam ntiav los yog mus ua laib mus caum Hmoob Meskas nyob rau hauv Vias no na yom, tej no nws tsis muaj li os, nej txhob hais phem rau kuv thiab vim kuv tsis yog tus neeg liam liam li ntawd. Tej no ces tsuas yog nws khib es nws iab liam xwb yeej tsis muaj tseeb li. Ho ntawm kuv cov me nyuam ces nws yeej loj tas na, tsis yog me me li nws hais lawm, kuv cov me nyuam yeej loj tag lawm. Ces hnub no kuv thiaj li tawm tuaj li no ces kuv tso kuv cov me nyuam tau nrog rau nws, tab sis kuv yeej tseem nrog nws hlub, me nyuam ces tso rau ntawd ob leeg hlub. Nws tsim kuv nyob tsis tau lawm ces hnub no kuv thiaj tawm xwb vim tias kuv los yeej tsis xav tawm kiag li os, tab sis yeej nyob tsis tau li lawm, nws yeej tau tsim kuv heev ces kuv nyob tsis tau ces kuv thiaj tawm tuaj li no los yeej kuj txhob hais phem rau kuv thiab. Kuv yeej tsis yog hais tias ib tug neeg liam li ntawd na. Yog hais tias nej tau hnov kuv cov lus no lawm no los nej kuj ho txhob muab kuv tso tso pais lawm thiab, nej ho txhob se se kuv hais rau qhov tsis zoo, nej hais los nej kuj hais rau qhov zoo thiab, tsis yog tias kuv ib leeg thiaj txawj poj nrauj. Tib neeg yog poj nrauj thoob rau lub ntiaj teb no, tab sis vim yog kuv tus txiv lawv nws tsis nkag siab thiab nws siab luv heev ces nws thiaj li muab kuv tso li no los kuv yeej tsis xav li cas, tab sis kuv xav lawm tias tej lus nws hais ntawd ces yeej tsis muaj tseeb ib qho li os. Wb lub neej wb yeej khwv iab khwv daw los txog niaj hnub no, tab sis tej lus nws hais tias kuv caum Hmoob li no li ub li no tej no tsis muaj tseeb na, tsis muaj qho li. Ces kuv thiaj tawm los hais lus li no rau nej, yog tias nej tsis ntseeg no los kuv mam li kom kuv txiv los hais ob peb lo rau nej thiab. Kuv txiv los kuv txiv yog tus tuaj nrog kuv nrauj kuv thiab ces kuv mam kom kuv txiv los hais ob peb lo. Ntaub ntawv nrauj wb yeej muaj na, yeej muaj nyob nrog nraim kuv no, muaj ib daim nrog kuv, muaj ib daim nrog kuv txiv thiab. Ces tej lus iab liam nws tias tsis tau nrauj es kom kuv nyob rau qhov twg kom leej twg pom los leej twg hu rau nws yuav tuaj raws kuv thiab. Nws tsis pub kuv tham Hmoob no na yom, tej no ces nws tsuas yog lam hais xwb. Nws tsuas yog lam hais kom kuv puas koob puas npe, kom tsis txhob muaj ib tug tib neeg tias yuav tham los yog yuav nyiam kuv, es kom kuv nyob lub neej txom txom nyem ces nws thiaj zoo siab no mas nws hais na, nws yeej hais tej no rau kuv tias, kuv yeej hais rau nej tias kuv txom txom nyem na, kuv txiv lawv los lawv yeej txom txom nyem kawg li thiab, kuv nrauj nws no los kuv yeej tsis muaj nyiaj li ces wb sib tham mus txog qhov nrauj no no ces wb yeej sib tham haum ces nws tias yog kuv yeej nrog tsis tau nws nyob los yog tias wb lub neej tsis sov siab lawm ces wb nyias mus nyias los tau, tab sis nws yuav kom kuv muab 10 lab rau nws na yom, 10 lab rau nws nws thiaj li nyias tes rau kuv, yog kuv tsis muab ces txawm 9 xyoo 10 xyoo los nws yeej tsim kuv kom txog hnub tuag li, nws yeej tsis nrauj kuv li no ces kuv muab xav xav los lawm ces kuv tias yog li ntawd nws yeej tsis hlub kuv tiag ces nws tsuas yog xav tau nyiaj xwb ces kuv thiaj li hais rau kuv cov neej tsa tias yog nws hais li ntawd lawm seb lawv puas pab kuv, yog lawv pab kuv ces kuv dim los los kuv mam li los khwv them lawv, tsuas kuv dim nws xwb no ces kuv thiaj li hais ntawd rau kuv cov dab laug ces kuv cov dab laug lawv thiaj li muab qhov nyiaj ntawd rau kuv coj los them rau nws na, them rau nws ces nws thiaj li kam nias tes rau kuv thiab. Wb thiaj li tau sib nrauj li ntawd ces wb nias tes ntawd ces kuv poob yog 10 lab rau nws na. Ces nws nrauj kuv tag ces tam sim no nws ho los hais tias kuv tsis tau nrauj nws, tsis tau nias tes, es kuv yog tus khiav lawm xwb, caum Hmoob li cas xwb no ces tej no kuv tsis tshua txaus siab no yom, ces kuv thiaj tawm los hais li no. Ces kuv twb muab nyiaj rau nws lawm ua li cas nws ho muab kuv coj mus tshaj tawm li ntawd ces kuv tsis nyiam thiab kuv ho xaus rau tus kwv uas nws muab kuv cov duab los puas yog kuv tus txiv wb tso rau hauv YouTube na. Kuv tsis tshua txaus siab rau nws na vim tias nws tsis tau kev tso cai ntawm kuv, yog vim li cas nws ho muab kuv cov duab los puas yog kuv tus txiv wb lub neej coj mus tso zoo li no na. Ces nws muab tso li no mas kuv xav tias yog nws yog ib tug neeg tso YouTube ncaj ncees mas nws yuav tsum tso wb hli duab thiab tshaj tawm me ntsis tias kuv rau qhov twg lawm es kuv tus txiv nrhiav kuv no na yom. Yog nws yog ib tug neeg ncaj ncees ces nws yuav tsum tshaj tawm li no xwb, tab sis nws muab tso vim tias nws muab tso tau liam dhau lawm. Ces tej lus no nws twb tsis tau hnov ob tag lus es nws ho muab tso li no ces kuv yeej ncaj tias kuv tsis tshua txaus siab rau nws na. Hais rau tus kwv no na ces kuv yeej hais tias kom nws muab tshem tawm no yom, kom nws muab cov duab ntawd tshem tawm vim nws tsis tau paub qhov tseeb ntawm kuv kom nws tshem no, tab sis nws tsis kam tshem, nws tias yog kom tshem ces kom kuv hais rau kuv tus txiv no yom. Ces kuv mus mloog nkawd cov lus nkawd sib tham na yom, ces nws hais tias, kuv tus txiv hais rau nws tias yog yuav kom nws tso mus no ces nws tias yog tso mus muaj teeb meem seb yog ua cas no ces nws tias, kuv tus txiv hais rau nws tias yog muaj teeb meem los kuv tus txiv mam li daws thiab, kom nws yeej meem tso tsis txhob ntshai li, kuv tus txiv mam muab nyiaj rau nws no yom. Ces kuv xav tias kuv kom nws tshem nws ho tsis tshem li ces vim yog tib qho tias lawv ua YouTube no yog ua noj nyiaj xwb, lawv tsis yog ua ncaj ncees na yom. Ces lawv ua YouTube no yog lawv ua mus noj nyiaj xwb ces nws thiaj tsis kam tshem. Yog tias nws yog ib tug neeg ncaj ncees ces kuv hais rau nws ces paub qhov tseeb lawm ces nws yuav tsum tshem xwb, es thiaj li tsis nce ncha tuaj ntiaj teb, tiam sis nws ho tsis tshem thiab ces hnub no kuv hais li no rau nws na, kuv tsis tshua txaus siab rau nws na. Ces kuv tsuas los hais no rau nej xwb os, ntawm qhov muaj li cas ces tsis muaj na, nej txhob xav yuam kev rau kuv na. Kuv tsis yog ib tug neeg liam liam li ntawd, ces tam sim no kuv los nyob no los kuv tsis paub mus khwv dab tsi na, kuv los nyob no ces kuv tseem tshuav kuv tus dab laug li nyiaj li ntawd thiab ces tej zaum kuv tseem yuav los mus khwv them kuv tus dab laug xwb. Ces kuv yeej txom txom nyem thiab kuv niam kuv txiv los lawv yeej txom nyem kawg nkaus li thiab na, lawv tseem nyob tsev nqeeb li puag thaum 75 xwb. Ces peb yeej txom txom nyem, yus yeej txom txom nyem ces yus xav tias yus ua yus lub neej ces yus ua kom kawg no tab sis mas yog lawv tsis hlub yus thiab yus thiaj nyob tsis taus thiab muaj hnub no. Yus tsis xav kom muaj hnub no li na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces kuv yuav kom kuv txiv los hais ob peb lo lus rau nej thiab, vim tias yog kuv hais xwb tsam nej ho tias nej tsis ntseeg kuv thiab na yom, ces kuv yuav kom kuv txiv los hais rau nej thiab. Ntaub ntawv nrauj ces tej zaum kuv yeej muab tso rau tom qab na. Yeej muaj ntaub ntawv nrauj tib si lawm, hnub no kuv tsis yog ib tug poj niam es yus dhia mus rau ub rau no li ntawd na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab, nej pom los nej kuj ho txhob muab kuv hais rau qhov tsis zoo thiab na, vim kuv tsis yog ib tug neeg zoo li ntawd, kuv yog ib tug ntxhais toj siab, ib tug ntxhais ruam ruam xwb. Kuv tsis zoo li nej hais thiab tsis zoo li kuv tus txiv hais ntawd na. Es ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tseem pab caum wb thiab os, nej saib tau no ces nej ho caum wb tau thiab na. Kuv tsis txawj hais ces kuv tsis hais nws no tab sis yeej ua tib neeg nyob ces yeej muaj siab muaj ntsws na, thaum tu siab txaus lawm ces yeej yuav tau mus thiab, vim tias yus ua tsis tau lawm ces yeej tau mus thiab na. Ces kuv tsuas muaj lus li no ntxiv nej cov phooj ywg sawv daws xwb os, nej txhob muab kuv hais rau qhov tsis zoo lawm na. Hnub no kuv tsis qhov tseeb rau, kuv yuav kom kuv txiv los hais ib qho rau nej na. Txiv, koj los hais ob peb lo lus rau lawv. Tsis ntxoov koj ho los hais ob peb lo rau hauv no thiab. Nyob zoo os cov phooj ywg, ntawm no dab tsi kuv yog uas Nplias txiv. Kuv lam los tham peb lo raws li qhov uas tseeb thiab qhov tsis tseeb. Rau qhov tias kuv hnov tawm rau YouTube mas zoo li tus vauv kuj hais ntau kawg thiab. Kuj hais ob peb yam ntau ntau rau YouTube, qhov tseeb kuj muaj, qhov tsis tseeb kuj muaj. Thaum nrauj ntawd kuv yog txiv na, kuv yeej mus nyob tau peb hnub rau nkawd lub tsev, kuv yeej mus khoob khuab nkawd lub tsev, kuv yeej ntsuas nkawd kawg tas li, kev phem kev zoo yeej ntsuas tsis tau nkawd lawm. Ces hnub no nkawd ob niam txiv nkawd yeej hais zoo, nkawd yeej hais haum peb cov neeg ua tsav, peb yeej tsis muaj lus dab tsi na. Peb yeej tsis tau hais tog kwv tij los yeej tsis tau hais, tog uas neej tsa los yeej tsis tau hais. Kuv yog nkawd txiv, kuv yug nkawd, kuv ntuas nkawd los tsis tau, ces nkawd ob niam txiv nkawd yeem mus tham nkawd, nkawd yeej tham haum nkawd li os. Nkawd ua nim no twg hu tuaj, ces ua nim no lawv ua nkawd yeej tham haum nkawd lawm. Nkawd yeej tham hais tias wb ib tug nyob tau lawm, ib tug nyob tsis tau lawm, ces me tub me nyuam tso rau vauv tag nrho, dab tsi tso rau vauv tag nrho, ces tus ntxhais ua tus nim no tawm xwb no ces peb twb mus hu tau lawv cov nais npab thiab, hu tau lawv cov poob kas thiab, vauv cov kwv tij yog muaj peb plaub leeg thiab kuv thiab kuv ib tug uas tij laug tom no thiab, ces thiaj mus muab nkawd ua daim ntaub daim ntawv ntawd thiab ua npawg nyab haj thiaj li ua tawm. Ces nim no lus ces qhov tseeb ces yog li no xwb na, ho qhov vauv hais mas tej qhov kuj muaj tej qhov tsis muaj, ho hais tias tsis tau ua ntaub ua ntawv li, cia li hais ces cia li caum Hmoob Mes Kas lawm xwb, cia li khiav lawm xwb no mas qhov no tsis muaj, kuv hais rau nej os. Tej zaum yog vauv poj vauv sev ces vauv khib ces vauv lam hais, thaum ntawd vauv tsis yees vauv kuj tsis hais tias txhob yeem thiab. Kuj nim no txhob nrauj thiab, thaum ntawd vauv kuj yeem thiab, nkawd ob leeg kuj yeem tag ces peb thiaj muab nkawd nrauj tag. Ces qhov tias caum Hmoob Mes Kas no mas qhov no tsuas yog khib lam hais xwb, tsis muaj na. Tus ntxhais tseem nyob rawv ntawm kuv no ntag, kuv yeej coj los rau puag nram sab Noos Hais nram no. Ces kuv muaj ib tug tub nyob nram no, ces kuv coj los nyob nram no, niaj hnub no nyob qhov no. Yog lawv hais tias tus twg ho tsis ntseeg thiab no los npawg nyab haj yeej nyob tag rau ntawm kuv no. Yog hais tias muaj poj dab ntsuag ntshaw los kuv quas yeej tsis muaj plaub li os, kuv hais rau nej os. Yog hais tias tseem ho muaj plaub thiab no los kuv ua tus lav, ntaub ntawv nyob tag nrho ntawm kuv no ces yeej tsis muaj dab tsi li lawm. Niam tshav niam ntuj ces niam mus niam, tshav txiv ntuj txiv mus txiv xwb, plaub ntuj ces yeej tag no. Peb tsis tau nrauj 100 leej los 10 leej kuv yeej nrauj dua los lawm. Ua npawg nyab haj tag, tshav niam ntuj niam mus niam, tshav txiv ntuj txiv mus txiv xwb, yeej tsis muaj dab tsi. Ho yog tseem ho yuav ua ib daim zoo li cas thiab no mas kuv kuj tsis paub thiab. Ces ntaub ntawv ces kuv yeej tua ob daim rau ntawm no, ho tom lawv tua ob daim. Kuv tseem tsis tau muab kaus pij xwb, yog kuv kaus pij lawm ces yeej kaus pij lawm, tab sis tsis tau kaus pij ces ntaub ntawv npe yeej nias tag hauv no lawm ces qhov vauv hais no los sawv daws txhob xav cas thiab, yeej tsis muaj tseeb li ntawd. Qhov tseeb ces yog qhov uas nrauj tag nkawd yeej muaj npawg nyab haj tag lawm, tshav niam ntuj niam nrhiav niam, tshav txiv ntuj txiv nrhiav txiv lawm xwb. Ces lus ces tsuas yog li no xwb na, tsis muab tham los tsam tus vauv tham ntau ntau ces ho tawm rau saum YouTube ces Cas ntsis ho muaj lus li cas thiab ces kuv ua txiv ces kuv hais no xwb na, yeej tsis muaj dab tsi ces lus yog li no, tus twg xav paub qhov tseeb los hu xov tooj rau kuv tham los tau. Ces li no xwb os, nyob zoo sawv daws nawb.